matang ya. Baterainya kuat orang ya. Ini malah parkir nang kana ya ora dadi anu kidul ya. Harus sinar cahaya ya. Ntar kameranya api kira gitu, kameranya api kira, gue yang main, Xperia yang main. dalam waktu itu. Bluetooth ya, Bluetooth. Kayak karo Nokia apik Nokia kok. Tahu tuh bukti pas hiburan itu kalau banyak kayak kamera. Apik Nokia N73 asli. Pokoknya rumah naik hitam putih deh. Iya, warnanya orang cerah. Arep diedit. Suwe teman-teman. Orang udah double decker itu. Orang tingkat orang lah. Suwe temen orang lagi.